Ti surat ni San Pablo kinni Tito. Tito, Kapitulo 1. Ken ka Tito, anapaypayso nga anak ko iti pamati nga adda kadatay amin. Sapay kuma taparabor kental na ti ited ti Diyos Ama ken ni Kristo Jesus amang isalakan kadatayo. Siyak ni Pablo nga adipon ti Diyos ken apostol ni Jesu-Kristo, tinaggapuan daytoy asurat. Naibaunak at tumulong kadagiti tattao, tapno may dalanda iti kinapudno ken kinasanto. Naibatay daytoy iti namnama iti biag nga agnanayon, ngayong kari ti Diyos sakbay ti panangrugi daytoy alubong. Saan nga agulbod ti Diyos? Itintuding na atimpo, impaltiing na daytoy anamnama iti mensahe na, ana italik kanyak, ket ipakaamok babaen iti bilin ti Diyos amang isalakan kadatayo. Imbati ka di takrita, tapno ornosem dagiti amin a masapol a maornos, ket mangdutok ka kadagiti panglakayan ti iglesia iti tunggal ili. Laglagi pem timbalakad ko. Masapol nga awan pakapilawan ti maysa a panglakayan. Maysa lati asawa na. Mamati dagiti anak na, ket awan pakasarsaritaan da adakes, ken saan da anasukir. Agsipod ta iso ti katalek ti Diyos, amang imaton iti iglesia. Masapol nga awan ti pakapilawan na. Saan anatangsit, wenno nalaka nga agpungtot. Saan amammartek, wenno naranggas, wenno naagom. Masapol amanagpadagos. Naayat iti naimbag, nateppel, nalinteg, nasantuan ken naparbeng. Masapol asalimutmutan na ti mapagtalkan a mensahe, akas mayan nurot iti pannursuro, tapno maalukoy na dagiti dadduma iti pudno a pannursuro, ken masungbatan na dagiti sumupyat iti daytoy. Ngamin, adu tinasukir ken manangalilaw, nang runa dagiti mangipapilit iti pannakakugit. Awan sirsirbi ti sao dagitoy. Pasartengem ida, agsipod tariribuken da dagiti adu a familia, babaen iti panangisuro da kadagiti saan a maiparbeng, tapno makakwarta dalaan. Maysa kadagiti profeta da ti mismo a nagkuna. Ulbod anamin pinsan dagiti kritano. Naagom ken sadutda, kas dala narungsot nga ayo. Podno ti imbagana. Gapu iti daytoy, di kaagamak amang babalaw kadakwada, tapno nasalunat da iti pamati. Ket di dandenggen dagiti sarsarita a pinarbo dagiti Hudyo, ken dagiti bilin ngim paulog dagiti tattao asimina iti kinapudno. Kadagiti nadalos amin a banag. Ngem kadagiti natulawan ken awanan pamati, awan ti nadalos, agsipod ta narugit ti isip ken konsensyada. Kunada nga amuda ti Diyos, ngem makita kadagiti aramid da, adida ammo ti Diyos. Nakarimrimon ken nasukir da, ket di da maikari nga agaramid iti naimbag. Tito, Kapitulo 2. Ngem no may papankin ka, masapol nga isurumlaeng timayan nurot iti naimbag a pannursuro. Patig maanam dagiti lalakay. Masapol a managparbeng, manakem, ken maiturayanda ti bagida. Nasalunat da iti pamati, iti ayat ken iti panagibtor. Kastamet a patig maanam dagiti babbaket. Agbiag da kuma kas mayan nurot iti nasantuan a panagbiag. Masapol asaan da amamad padakes, wenno mammartek. Masapol a naimbag ti isuro da, tapno masursurwan dagiti ubing a babae, nga agayat kadagiti asawa da, ken kadagiti anak da. Managtepel ken nadalus da. Naimbag a managtagibalay ken paiturayan da kadagiti lalakay da, tapno awan agsao iti maibusor iti mensahe ti Diyos.
Patigmaanam met dagiti agtutubo a lalaki a masapol nga agparbengda. Iti amin abanag sikati ulidan tinaimbag nga aramid. Iti panangisurom ipakitam anapudno ken napasnek ka. Aramatem dagiti sao nga awan pakababalawan na. Tapno mabainan dagiti kabosor tayo iti kaawan ti dakes a masauda kada tayo. Ibagam kadagiti tagabo nga agtulnog da kadagiti apuda, ket ikagumaan da amaragsakan da kadakwada iti anyaman nga aramiden da. Di da supringen wenno takawan ida, ngem ipakita dakit di anapudno ken mapagtalkan da, tapno iti amin nga aramiden da. Idayaw da ti pannursuro may papan iti Diyos amang isalakan kada tayo. Taimpakitan ti Diyos ti parabor na nga agpaay iti pan nakaisalakan ti sangkatawan. Isuro na tayo dayta a parabor amang iwaksi iti dakes a panagbiag ken kadagiti nain lubungan at tarigagay. Iti kasta agbiag tayo a naparbeng, nalinteg ken nadyusan iti agdama at tiyempo. Bayat ti panaguray tayo iti nagasat nga aldaw anamnamaen tayo. Into nagparang ti dayag ni Hesukristo, anaindaklan a Diyos, ken mangisalakan kada tayo. Inyawat na ti biag na gapu kada tayo, tapno isalakan na tayo iti amin a kinadakes, ket pagbalinen na tayo anadalos at tao nga agpaay ken kuana, ken napasnet nga agaramid iti naimbag. Isurum dagitoy, ket usarem ti amin aturay mo amang patigmaan, ken mangbabalaw kadagiti agdengeg kinka. Di mo ipalubos a maikat ti panagraem da kinka. Tito Kapitulo 3. Ipalagip mo kadagiti agdengeg kinka, arebeng dati agtungpal kadagiti turayen, ken pannakabagi ti gobyerno. Sisasagana da kuma nga agaramid iti naimbag. Ibagam kadakwada adida mamad padakes, wenno makiringgor, no diket naparbeng ken man nakigayem da kuma. Natakneng kuma akanayon ti pan nakilangen da iti amin at tao. Tamaag, nasukir, ken nayaw-awan tayo matidi. Tinagabo na tayo tinaduma-duma akita ti tarigagay ken pagkarteman. Nagbiag tayo iti dakes a panagem ken apal. Ginura da tayo dagiti sabsabali, ket ginura tayo met ida. Ngem idi na iparang ti asi ken ayat ti Diyos amang isalakan kada tayo. Insalakan na tayo, saan agapu iti anyaman a nasayaat nga inaramid tayo, no di ket gapu iti asi na kada tayo. Wen, naisalakan tayo babaen iti panangugas na iti danom. Ket gapu iti daytoy, naipas ngaytay iti baro a biag babaen iti Espiritu Santo. Sibubuslon ngayon ti Diyos ti Espiritu Santo, babaen ken ni Hesukristo amang isalakan kada tayo. Tapno babaen iti parabor na. Mapalinteg tay iti sangwanan ti Diyos, ket maaddaan tay iti biag nga agnanayon anam nama tayo. Pudno dagitoy a pannursuro. Kayat ko ayunay unay mo dagitoy a bambanag, tapno dagiti mamati iti Diyos naregget da nga agaramid iti naimbag. Nasayaat ken nasirbi dagitoy a pamagbaga iti amin. Ngem adaywam dagiti minamaag a panagsusupyat, dagiti saan nga gibos a pakasaritaan dagiti kapuunan, panagsususi ken panagsusupyat may papan itilintag. Awan sirsirbi dagitoy ket awan may tedda. No maipapan iti tao a pagtaudan ti panagsisina, ballaagam iti maminsan wenno mamindua, ket no di pay ladumngeg, saan mon a pakibiyangan. Mabigbig mo adakes ti panagbiag dayta a tao, ket dagiti basol na ti mismo amang ipaneknek iti panagbiddot na. Apaman a maibaon ko kinka ni Artemas wenno ti Kiko, ikarigatam ti umay kanyak ijay Nicopolis,
Tanapanunot ko apalabasen sadyay ti tiyempo ti lameg. Ikagumaam at tulungan ni Abogado Zinas ken ni Apolos tapno mairubbat da ti biyahe da. Kitaem tadda kumaamin a masapol da. Masapol asursurwen dagiti tattao tayo nga agaramid iti naimbag tapno makatulong da iti pudno a pakasapulan ken agbiagda a nasirbi. Kumusta ka kano kuna dagiti amin a kakadwak ditoy? Pakumusta amet dagiti gagayem iti pamati amang ipatpateg kada tayo. Sapay kuma taadda kada kay amin ti parabor ti Diyos.